Nyob zoo kuv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no los kuv yuav los mus tham txog ib zaj dab neeg rau sawv daws tau mloog thiab. Mas nyob rau li zaj dab neeg no kuv yuav los mus tham txog yawg Faiv Ntaj thiab yawg Nyiaj Pov lawv plaub kwv tij. Lawv kuj tau mus zov ib lub poov nyuj qus, mas kuj txaus ntshai kawg nkaus li thiab na. Mas nyob rau li zaj dab neeg no los kuj yog ib tug yawm txiv nws tham rau kuv thiab. Mas tus yawm txiv no kuj hais tias, tub na, hais txog zaj dab neeg no mas yog ib zaj dab neeg txaus ntshai kawg nkaus li. Hais txog yawg Faiv Ntaj thiab yawg Nyiaj Pov lawv plaub kwv tij, lawv kuj tau mus zov ib lub poov nyuj qus, mas kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau lub caij nyoog ntawd thiab. Mas yog koj muaj sij hawm no koj ho muab kuv zaj no coj los mus tham rau tsoom mloog sawv daws tau mloog tsim kev lom zem, seb koj ho tham tau zoo li cas. Mas yog li ntawd lub sij hawm no kuv thiaj yuav los muab tus yawm txiv nws zaj no coj los mus tham pub rau tsoom mloog sawv daws tau mloog tsim kev lom zem seb kuv ho tham tau zoo li cas na. Es txawm kuv tham tau zoo li cas los sawv daws ho sib cog los mus koom kuv, txhawb nqa kuv mloog rau zaj no seb ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas thiab. Mas tus yawm txiv no kuj hais tias nyob rau li zaj dab neeg no mas tshwm sim kwv yees thaum xyoo 1929 ntawd xwb. Lub sij hawm ntawd yawg Nyiaj Pov thiab yawg Faiv Ntaj lawv plaub kwv tij no mas lawv yeej nyiam nyiam yos hav zoov ib yam nkaus no na. Ces lub sij hawm ntawd tus hlob no ces yog yawg Faiv Ntaj, mas yawg Faiv Ntaj mas nws yeej yog ib tug neeg maum phas muaj neem tuav tsiaj keej kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces sawv daws mus deb mus ze los yeej yog tus yawg Faiv Ntaj no yog tus coj thawj los yog coj ke xwb. Ces muaj ib zaug ces lawv plaub kwv tij no lawv txawm sib yaum hais tias lawv yuav tuaj mus yos hav zoov no. Ces lub caij ntawd no mas yeej muaj cov tub lag luam lawv tuaj mus yuav txog tej kub kaus ntxhw lauj, mus rau kaus tsov lauj, tawv tsov lauj, tsib nyuj qus mus rau tej kub nyuj qus kub twj kum, nim no kaus ntxhw tej ntawd tau tau nqi heev. Ces lawv plaub kwv tij no lawv thiaj xav lawm hais tias lawv yuav tuaj mus zov lub poov nyuj qus ntawd seb lawv tua puas laib nyuj qus thiab tua puas laib cov tsiaj muaj nqis ntawd, muab tej khoom muaj nqis no coj los mus muag seb puas tau me ntsis nyiaj los rau poj niam me nyuam siv no na. Ces yog li no, zaum no lawv plaub kwv tij lawv txawm sib yaum ces lawv thiaj sib tham hais tias lawv yuav tuaj mus rau sab uas nim no Roob Kav Theej lub poov nyuj qus nraud, lawv yuav tuaj mus zov seb tua puas laib tus tsiaj muaj nqis ntawd, coj cov kub los yog cov tsib ntawd coj los mus muag seb puas laib nyiaj no na. Ces yog li no, yawg Nyiaj Pov thiaj hais rau nws tij laug Faiv Ntaj hais tias, Ob hlob, mas nyob rau lub poov ko ces yeej hnov sawv daws cav cav hais tias lub poov ko ces muaj tswv no lauj. Mas sawv daws yeej mus zov zov mas lawv yeej ntsib tej yam txawv txawv thiab tej neeg mus zov lub poov ko mas qee leej yeej mus lawm tsis los li ces ntshe tsis tshua tau luag mus as, thiab yeej deb heev li. Mus ntawm peb zos no mus rau sab Roob Kav Theej ntawm lub poov nyuj qus ko mas tsis yog ze na, mus mas ib hnub ob hnub mas thiaj li mus txog xwb. Mas peb mus plaub leeg kwv tij no peb puas yuav tau luag? Ces yawg Faiv Ntaj thiaj hais rau nws tus kwv Nyiaj Pov hais tias, Ab me kwv, twb muaj kuv thiab txhob txhawj mas, txawm zoo thiab phem los peb mus los thiaj li paub, ua siab loj thiab. Kuv yeej ib txwm yos hav zoov rau tej hav zoov nuj txeeg no yeej tsis muaj tej yam yuav txaus ntshai npaum li cas thiab, ces ua siab loj na. Peb mus zaum no ces peb yeej mus zov seb puas muaj tej tsiaj loj xws li nyuj qus mus rau twj kum thiab ntxhw los. Yog muaj cov tsiaj loj no los ces peb yeej tua kom laib li ib ob tug, coj cov khoom muaj nqis no coj los mus muag ntag, peb thiaj li tau nyiaj coj los mus yuav ntaub yuav xov rau poj niam me nyuam, coj los mus xaws khaub ncaws hnav no na. Ces yog li no, lawv plaub kwv tij lawv txawm sib tham haum li ntawd, ces lawv thiaj li npaj ces lawv txawm tuaj mus ntag lauj. Ces tuaj ntawm lawv zos ntawd tuaj mus rau sab roob Kav Theej lub poov nyuj qus ntawd no mas tsis yog ze li hais na, deb heev li, thiab yeej tsis muaj kev li, pla hav zoov hav tsuag tuaj mus xwb. Ces lawv tuaj mus tau ob hnub, ces hnub ob ces lub hnub qaij nroos ntshe yuav yog li ntawm 2 moos, ces lawv tuaj mus txog ntua rau ntawm lub roob Kav Theej lub poov ntawd no mas nyob rau ntawm ib nta roob na. Ces lawv tuaj txog pem nram qab roob no ces lawv plaub kwv tij thiaj sib tham tias, Ab, ua li no na, cov tsiaj muaj nqis no mas lawv yeej ntse ntse tas zog thiab, mas peb yuav nrhiav ib qho chaw pw kom deb rau pem nram no, thiab lub caij no los kuj lig lawm thiab ces peb tseem yuav mus nov rau pem lub poov thiab, ces cia peb npaj ib qho chaw pw tso, peb mus saib seb lub poov ntawd tsiaj puas los haus li cas. Yog tsiaj los haus thiab tsiaj yeej nqis heev lawm no ces peb ua kom tau ib qho chaw tso, tag kis peb mam li mus zov na. Ces peb zov nim no yav nruab hnub ntawd ib hnub seb tsiaj puas los li cas. Yog tsiaj tsis los no ces peb zov ib hmos ntxiv thiab ntag. Ces lawv plaub kwv tij lawv thiaj sib tham li ntawd. Ces nyob rau lub caij ntawd mas hav zoov nuj txeeg loj loj ces yeej tsis tau luag na ces yeej yuav tsum tau ua tej nkuaj zoo zoo los yog thom tej nkuaj zoo zoo xwb mas thiaj li tau luag pw rau yav hmo ntuj. Ces lawv plaub kwv tij lawv txawm thom tsuag tsuag tau kiag ib lub nkuaj khov kho ntag, thom cov nkuaj npua na. Ces lawv ua tau lub nkuaj ntawd khov kho nrov nreeg ces lawv thiaj tias, Li no ces lig tsawv lawm thiab, ces peb sawv daws npaj tso, peb teb mus saib kiag lub poov xwb ntag. Yog lub poov ntawd tsiaj tseem los haus thiab nqis heev no ces peb txhob maj na, peb rov qab thim los xwb, tso tag kis kaj ntug peb mam li ua teb zoo mus zov seb cov tsiaj no puas los li cas. Ces yuav tsaus ntuj lub sij hawm ntawd ces ntshe thaj tsam li ntawm 3 moos tawm lawm ntag no na. Ces lawv thiaj li teb tuaj mus txog ntua rau ntawm lub poov ces lub poov ntawd mas neeg yeej tsis tau luag tuaj mus zov li na. Lub poov ntawd cov maum phas tuaj mus zov yeej pawv coob leej ntau tus lawm, thiab tej zaum neeg tuaj mus zov ces yeej raug ub raug no hem, muaj tej yam txawv txawv txaus ntshai. Ces neeg yeej tsis tau luag, yeej tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm kam tuaj mus zov lub poov ntawd li. Ces yog li no lub poov ntawd thiaj li muaj txhua yam tsiaj los mus haus na. Muaj tsiaj loj tsiaj me tsis paub hais, tsiaj nyob rau ib cheeb tsam ntawd ces yeej los haus lub poov ntawd xwb. Ces lawv plaub kwv tij lawv thiaj li maj nrawm nroos tuaj mus txog ntua rau ntawm lub poov. Ub, saib zoj lub poov ntawd mas tsis paub hais lauj, kab mas ntuag thuav xwb ntag, hneev mas tshiab khiv xwb ntag, kab mas du lug xwb, hiav nciab xwb ntag. Cov kab tsiaj los mus haus mas qawj qees txij nkaus duav no na. Ces ub, cov tsiaj mas los haus heev tas zog, lub nyuj qus mas coob tshaj plaws li nyob rau sab ntawd, ntxhw los yeej coob heev thiab, twj kum los ntshe yeej tseem tshuav li ib tug tej ntawd thiab no na. Ces tsiaj mas tsis paub hais lauj, los mus haus lub poov ntawd mas kab mas qawj qees liab ploog hiav nciab xwb ntag. Plaub nquab plaub noog plaub niam no nraj yig ho huam qaib qus lauv tsaw tej ntawd mas plaub mas pawg lug hle dawb vog liab vog ntawm tej li, plaub nquab mas tsis paub hais, ntau li ntau xwb, ho tsiaj loj los haus npaum li ntawd thiab. Ces thaum no ces lawv plaub kwv tij ntawd mus pom li ntawd ces lawv ces yeej yog cia siab ntsoov xwb ntag, ntaus hauv siab pig poog, kub siab lug xwb. Yeej xav lawm hais tias tag kis tuaj zov mas yuav tsum ntsib tsiaj xwb xwb li ntag lauj. Ces lawv mas yeej cia siab ntsoov siab mas kub lug, xav qhov hais tias tsiaj los mas ntshe yuav ua cas zoo saib no xwb. Ces lawv plaub kwv tij mus txog ntawm lub poov ntawd ces twb lig tsawv lawm thiab lauj. Ces lawv thiaj sib tham zoj hais tias, lub poov no tsiaj haus heev npaum li no, mas tag kis na peb mam li tuaj zov xwb ntag. Tso hmo no lig lawm thiab ces peb ua tsis tau laib chaw zoo thiab ces rov qab no na. Ces lawv thiaj teb los rau puag nram qab roob puag nram lawv lub chaw lawv ua thom tau lub nkuaj ntawd. Ces hmo ntawd lawv kuj los pw ib hmos, ces lawv txawm pw ib hmos ces tag kis kaj ntug txoog xwb ntag lauj. Ces yawm Faiv Ntaj twb tsa tsa nws peb tus kwv hais tias, sawv sawv sawv, Sawv tso peb nim no mus saib lub poov seb yuav zoo zov li cas ces peb yuav npaj hnub no zov seb cov tsiaj puas los na. Ces lawv peb kwv tij thiaj li sawv mos mos qhov muag ces thaum ntawd nyuam qhuav pom kev txoog xwb ntag lauj. Ces lawv thiaj teb tuaj mus txog ntua rau pem lub poov ces thaum no lub hnub twb yuav luag tawm lawm no na. Ces lawv plaub kwv tij thiaj sab laj zoj hais tias, peb nim no yuav zov rau hauv av no los hav zoov nuj txeeg loj loj thiab tsis tau luag heev thiab. Ces cia peb ua ib lub lawj kom txaus li plaub leeg tso, peb nyob saum lawj zov xwb mas thiaj yuav tau luag thiab yuav tsis txaus ntshai no na. Ces lawv thiaj xam zoj ntawm ib ncig ntawd ces txawm muaj kiag ob peb tsob ntoo ua ib ntsau no rau saud. Ces lawv thiaj xav zoj hais tias lawv yuav mus txiav ntoo coj mus tuam ua lawj rau puag saum ib nta ntoo puag saud, txij nkaus ru tsev puag saud lawm. Txawm muaj dab tsi los los yeej ua tsis tau li cas rau lawv lawm na. Ces lawv plaub kwv tij thiaj li npaj zoj zawv txiav tsuag tsuag tej ntoo luaj nkaus luaj nkaus li caj npab tej ntawd, nce tsuag tsuag coj mus pav tsuag tsuag puag saum ib nta ntoo saud tau kiag teb lub lawj nrov nreeg txaus nkaus plaub leeg zaum rau saud. Ces ob thaum no lub hnub twb tawm tsam hlo ntshe yuav yog li ntawm 8 moos kiag lawm ntag no lub sij hawm ntawd. Ces tav nkaus lub caij uas tsiaj yuav los haus dej lawm thiab lauj. Ces thaum no yawg Faiv Ntaj thiaj hais kiag rau nws peb tus kwv hais tias, maj nrawm nroos nawb, nce mus rau saum lub lawj tso, peb mus nyob rau saud seb ib pliag tsiaj puas los li cas. Tshav kub twb nim no tuaj ci ntuas li no lawm, mas ib pliag cov tsiaj yuav tsum los ntxov xwb xwb li ntag. Ces npaj nce mus rau saud tso, nyob twj ywm rau saud mloog thiab ntsia seb ib pliag tsiaj ho los zoo li cas los no na. Ces lawv thiaj li teb nce hlo rau saum lawv lub lawj saud ces lawv plaub kwv tij ntag lauj, teb mus txog rau saud ces lawv nim no zaum twj ywm rau saud ntsiag to xwb ntag, txias zias xwb. Hav zoov nuj txeeg loj loj cuag li ntsuab xwb xiab ces hav zoov yeej txias zias xwb na. Ces zaum zaum ib tsam zoj ntshe twb yuav yog li ntawm 9 moos tshav kub kub ntawd los ntag lauj. Ces yeej xav ntsoov hais tias ib pliag mas tsiaj yuav tsum dhia ris rawg los haus dej xwb xwb li ntag. Ces nyob nyob ces ua cas twb yog li ntawm 12 moos lawm ntag no lauj. Ces ntsiag to xwb, ua cas tsis hnov ib tug nas ib noog quaj li, lub poov ntawd txias zias ntsiag moo to xwb. Ces lawv peb kwv tij thiaj hais rau yawg Faiv Ntaj tias, Ub hlob, ua cas lub poov no yuav mus txias ua luaj li txias zias li no xwb? Es cuag nkaus li tsis muaj ib tug tsiaj yuav los mus haus lub poov no li. Ces yeej yog li tej lawv cav cav tiag pob, ua cas txawv ua luaj li. Ces yawg Faiv Ntaj thiaj li ntxhi rau lawv peb kwv tij ntawd hais tias, Ua twj ywm os, ntsiag moo to li no ces tsiaj loj yuav los lawm ntag ho. Kav tsij npaj nej cov phom zoo zoo, ib pliag ces tsiaj loj los ces thiaj li tua tham nawb. Ces ua cas lawv nyob nyob ib pliag zog thaj tsam li 1 moos ntawd ntag lauj. Ces ua cas lawv txawm hnov los ntag no, rig ruag rig ruag rig ruag no sab tod los ntag. Ua cas los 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 tshwm plaws lawv ntsia teb tug twm npua teb, qhov muag liab ploog ntag, ob tug kaus mas daj rhuv, qhov ncauj dawb paug, hnub qes daj vias. Los tib tug txoob mas txho paug nkag nkhaw nkham nkhaw nkham tod los ntag txog ntua ntawm lub poov, da dej plig plog plig plog. Peb niag kwv hais rau yawg Faiv Ntaj tias, Ub hlob, peb tua tus twm npua teb no npaum. Niag hlob Faiv Ntaj tias, Txhob maj, twm npua teb no me xwb, tos nyuj qus thiab ntxhw mus rau lwm yam tsiaj loj los tso peb mam li tua. Npua teb no peb tua tus no xwb ces yeej tsis tham peb yuav tuaj deb npaum li no li. Txhob maj ua sib kub no na. Ces tus twm npua teb ntawd tib tug qhov muag liab ploog, plaub mas txho paug, hnub qes daj vias, kaus mas daj rhuv li lauj. Ces los da dej plig plog plig plog plig plog tas ces txawm cia li rov qab mus nrawm nruam nrawm nruam ntawd rau puag tom ub lawm. Tib tug hnub qes daj vias ploj ntais rau puag tom qab tw roob lawm. Ces lawv peb kwv tij mas tshee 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 tshee, Ho yawg Faiv Ntaj mas nws twb tsis nyiam tsheej txog ib qho dab tsi hlo, vim yog yawg yeej yog ib tug maum pham laus tuav tsiaj nyob rau lub caij nyoog ntawd. Ces yog li ntawd tus npua teb ntawd los dhau plaws li ntawd ib chim zoj ces ntsiag moo to xwb ntag lauj. Ces ua cas npaum nkaus li tsis muaj ib tug tsiaj los li ntag. Ces peb tus kwv thiaj rov qab hais rau yawg Faiv Ntaj tias, Ab hlob, ua cas lub poov no yuav mus txawv tag npaum li no? Tuaj zov hneev tsiaj tshiab khiv npaum li no xwb, hneev tsiaj log laig li no xwb, ua cas yuav tsis hnov ib tug tsiaj quaj, yuav tsis hnov ib tug nag noog quaj qhov twg li, yuav tsis hnov ib tug tsiaj los qhov twg los li thiab? Ua cas yuav mus txawv thiab txias siab ua luaj li, zoo nkaus li tsaus ntuj zus tsaus ntuj zus mas txias txias puag hauv nruab nrog tuaj mus li lawm, zoo nkaus li tsis tshua tau luag pes tsawg lauj. Ces yawg Faiv Ntaj thiaj tias, Ua twj ywm os peb tug me kwv, cov poov zoo li no mas nws yeej txias txias li no, neeg tuaj mus zov neeg thiaj tsis tau luag. Ib pliag mas nej yuav tsum pom tsiaj los xwb xwb li ntag. Tsaus ntuj lawm tsiaj tseem tsis tau los los ib tag hmo tsiaj yuav tsum los xwb xwb li ntag. Ua siab ntev zov ntag, peb twb pom xeeb plaub leeg li no lawm, yeej tsis ntshai dab tsi kiag, thiab peb yeej nyob siab rau puag saum no lawm. Nyob twj ywm ib tsam nej yuav tsum pom dab tsi xwb xwb li ntag no na. Ces yawg Faiv Ntaj tus hlob hais li ntawd ces lawv kuj ua siab loj ces lawv thiaj nyob nyob ces li zus li zus li zus ces thaum no lub hnub twb yuav luag poob qho lawm no na. Hnub ntawd lawv zov teb hnub tsaus ntuj kiag li ntawd ces tsuas pom tib tug twm npua teb los mus xwb, lwm yam tsiaj yeej tsis pom los li ntag. Ces lub hnub twb yuav luag poob qho, tshav ntuj ziab ha ntuas lawm ntag lauj thaum ntawd. Ces ua cas lawv mloog zoj no na, lawv mloog zoj sab tim ntawm lub roob lawv zov ntawd no mas nws, lub poov ntawd no mas nws nyob rau ntawm ib nta zag xwb. Lawv mloog zoj rau sab tid no ua cas hnov ib lub suab dab tsi quaj. Lub suab ntawd quaj mas quaj txawv txawv tas zog li tsis tau hnov dua ib zaug li no na. Quaj mas quaj tau txias siab tshaj plaws li ntag, yus mloog mas ua rau yus plaub hau mas sawv nrov voog hos pob qav kaws xob thoob ib ce li. Ces ua rau lawv peb kwv tij ntawd yeej tsis tau luag lawm. Ces lawv thiaj hais rau lawv tus hlob Faiv Ntaj tias, Ub hlob, ua cas hnov lub suab quaj txawv luaj li, lub suab ntawd mas yuav xws suab neeg kuj tsis xws, yuav xws suab tsiaj kuj tsis xws, xyov yog suab dab tsi li ua cas quaj txawv luaj li, ntshe peb tsis tau luag pob. Hlob Faiv Ntaj thiaj tias, Hav zoov nuj txeeg loj loj li no ces yeej muaj ntau yam tsiaj na, tej zaum kuj yog dav yog noog xwb, txhob ntshai, sawv daws ua siab loj. Ces lawv nyob nyob ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntag lauj. Ces ua cas tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag, tsaus ntuj cuaj los cas npog qhov muag lawm ntag. Tsaus ntuj tsaus teb nti lawm na lub sij hawm ntawd. Ces ua cas lawv txawm hnov los ntag no lauj. Los mas los npaum nkaus li ib pab nyuj qus los ntag no lauj. Dhia vig voog tom txoj kab tod los ntag, ho nrov nti ntwg nti ntwg nti ntwg nti ntwg los ntag, nrov vig voog vig voog vig voog los txog ntua rau ntawm lub poov ntug poov lawm ntag lauj. Thaum no ces lawv yeej tshee hnyo yeej xav lawm hais tias ntshe nyuj qus ntshe yuav coob heev lauj, tsom rau ntshe qhov muag yuav ntsuab xwb xiab qhov ub qhov no tuaj xwb ntag. Ces lawv yeej hnov dhia vig voog ho ua ib aj ib aj los ntag. Ces lawv thiaj li tos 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 los txog ntua rau ntawm lub ntug poov. Lawv thiaj kab loos teeb rau ua cas tsis pom ib yam dab tsi hlo li no na. Tsiab moo to txias zias xwb, du lug tsis pom ib yam dab tsi li. Ub es, cov nyuj qus no twb dhia nti ntwg tod los li no ua cas tsom rau tsis pom dab tsi li? Tsis yog hais tias tseem los txog tom ntej los yog ua cas lauj? Lawv thiaj li tua kiag teeb na. Lawv thiaj li tua kiag teeb ces nyob ib pliag zog ntshe yuav yog li 30 nas this ntawd ntag no lauj. Ces rov qab hnov los ntag, thiab no mas ho zoo nkaus li hnov ib tug los xwb ntag. Rig ruag rig ruag rig ruag no los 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 txog ntua rau ntawm lub poov. Ces lawv thiaj li kab loos teeb rau ua cas rov qab yog tus npua teb pas tas ntag lauj. tib tug twm npua teb mas kaus mas daj rhuv qhov muag liab ploog ho nyob rau hauv nws lub qhov ncauj mas zoo nkaus li nplaig liab nplaig ntsuab nplaig liab nplaig ntsuab ntag no na mas tsis paub tias xyov yog dab tsi. Ho tus twm npua teb ntawd mas tib tug txho paug ntsuab xiab ho loj tiag tiag lauj. Ces ua cas yog tus twm npua teb puas tas xwb no ces lawv thiaj ntsia ntsia ces tus twm npua teb ntawd los laim ib lwm tag. Ces tus twm npua teb ntawd rov qab mus ntawd rau puag tom ub lawm ntag lauj. Ces ua ntawd tag zoj ib pliag ntshe yuav nto li 1 xuab moos ntawd ntag na. Thaum ntawd ces ntshe twb yog li ntawm 8 moos tawm lawm ntag lauj. Ces ua rau lawv plaub kwv tij tsaug tsaug zog tsu li lauj, npaum nkaus li muaj dab tsi los mooj los yog muaj dab tsi los laum es yuav nkaus li yus tsaug tsaug zog ntawd ntag. Ces ua rau lawv plaub kwv tij ntawd ces tsaug zog tshaj plaws li lauj, ncaws nrawv nris xwb ces zov tsis tau li. Ces lawv thiaj li tsaug tsaug zog ces nyias khooj nyias lauj. Ces thiaj muaj ib niag kwv, niag kwv ntawd no mas yog niag yau kiag lawv plaub kwv tij ntawd, niag kwv yau kiag no na ces yawg thiaj xav xav ces, Ab, ua cas lawv tsaug zog heev luaj li, lawv tsaug zog tag lawm ces kuv txhob tsaug zog, tsam muaj dab tsi los peb tsis hnov. Ces thaum no ces yawg Faiv Ntaj ces tsaug tsaug zog ho ua qa qis qus qis qus ho ua pa loj pa yau ho nkawd peb niag tij laug ntawd ces yeej tsis hnov dab tsi li lawm ntag. Ces yawg nyob nyob ces ua cas yawg hnov nrov nrov hauv pob ntoo los yog hauv lub niag poov hauv tuaj ntag no na. Rig ruag rig ruag rig ruag no hauv ho. Yawg ntsia mas zoo nkaus li pom dab tsi, zoo nkaus li leej twg yoj twg taws ib nplaig tod ib nplaig tod no na. Ces thiaj xav zoj tias, Ab, ntshe yog tsiaj los lawm pob. Ces thaum no ces yawg Tsa, yawg Faiv Ntaj thiab yawg Nyiaj Pov nrog rau yawg ib tug tij laug lawv peb leeg kwv tij hlob ntawd ces tsaug zog tag li. Ces yawg Tsa lawv ces lawv tsis hnov li lauj, diaj li cas los lawv tsuas tsaug zog ua qaj qis qus qis qus xwb. Ces thiaj rov qab kab loo teeb ntsia rau hauv tib tug npua teb qub ntag no, tus twm npua teb loj puas tas ntag, tib tug qhov muag liab ploog ntsia ntsoov lawv plaub kwv tij ntawd ntag lauj. Ntsia ntsoov tuaj rau saum lub lawj ntag no na thaum no. Qhov muag liab pliv rau tod liab pliv rau tod ho ob tug kaus daj rhuv laig liab laig ntsuab hauv ntag. Tib tug mas txawv tsis txawv li, loj tiag tiag li, txhom paug, taub mas ntev tsis ntev, kaus mas daj rhuv xwb lauj. Ces thaum no ces niag kwv thiaj xav zoj hais tias, ua cas niag npua teb ntawd pheej lug rau pem rau nrad ho zoo nkaus li ntsia ntsia lawv plaub kwv tij ntawd. Ua cas nws peb tug tij laug los tsaug zog tag li lawm thiab yuav ua cas lauj? Ces thaum no ces nws thiaj tsa tsa lawv tsis hnov ces nws thiaj xav tias tua kiag niag npua teb ntawd kom phom nrov seb lawv puas ceeb lawv puas hnov no. Ces nws thiaj li ntab looj nws rab phom ces nws thiaj li nti kiag ib tawb qhov ncauj, pleev kiag nws ob lub qhov muag tag nrho ces nws thiaj li ua tib zoo saib, ua cas tsis yog npua teb lauj, yog tib tug tsov mas loj tiag tiag li ntag, daj rhuv ho hlev kaus nyas xwb. Yog tib tug tsov mas loj tiag tiag lauj, daj rhuv ho duav mas saj cees xwb ntag. Ces nws thiaj li poob siab nthav ces nws thiaj so kiag nws lub qhov muag tag nrho, ntsia ceeb tseeb los ua cas yog tus tsov lawm ntag, tsis yog tus npua teb pas tas lawm lauj. Ub, qhov no ntshe yeej yog tus tsov no los mooj lawv plaub kwv tij ntawd lawm ntag lauj. Ces yawg thiaj li rau ntua tus tsov ntawd ces loj tiag tiag li ntag, tib phom nrov poog rau ces ua nws suab tsov mas nyooj lawg tam sim ntawd ua nws av mas qeeg nkaws ntag na. Ces thaum no ces lawv peb kwv tij mam li tsim nto ces sawv tsees, Ub, koj tua dab tsi kwv? Tua dab tsi? Tua tsov ntag mas, nej cov ko cas tsaug zog ua luaj li. Sawv tam sim no na, tsov muab nej mooj tas nej tsaug zog tas li lawm. Kav tsij sawv los. Ces sawv sawv los tsawg moo lawm, yuav kaj ntug los tsis kaj ntug. Yuav kaj ntug li cas nyuam qhuav tsaus ntuj ib chim zoj no xwb hos, ua cas nej tsaug zog ua luaj li? Txhob tsaug tsaug zog me, kuv tua tsov, tsov mas nyooj lawg hauv xwb ntag. Ces lawv peb kwv tij mam li tsim los ces tseem hnov niag tsov nyooj nyooj hauv tuaj no na ces, Es koj tua tsov dab tsi? Txhob maj tua tsov mas, ib chim nyuj qus thiab Ntxhw thiab Twj Kum tseem yuav los mas tua cov tsiaj muaj nqis ntawd mas. Niag tsov ntawd txawv dhau lawm thiab nej tsaug zog dhau ces kuv xav tias tua seb nej puas tsim no tiag. Kuv tsa nej nej yeej tsis sawv li ne. Kuv twb ob peb tawg ncuav rau nej los nej tsaug tsaug zog nej yeej tsis hnov li. Ces yeej yog niag tsov ntawd los mooj nej lawm ntag. Ces thaum no ces niag kwv mam li tham tias niag kwv ntawd saib mas yog niag npua teb, tab sis mas yawg muab qaub ncaug so qhov muag tas ces saib ces yog teb tus tsov, es yawg thiaj li tua no na. Ces ua lawv peb kwv tij ces tsaug zog tsis tsaug zog li lauj, tsis paub dab tsi hlo li. Tsim los mos mos qhov muag ces yawg twb tua ib phom tag lawm. Ces yawg thiaj hais rau lawv hais tias txhob tsaug zog lawm na, yog nej tseem tsaug zog thiab mas hmo no mas peb tsis qoom xwm kiag li ntag. Ces hmo ntawd ces lawv zov zov ces thaum ntshe yuav yog li ntawm 3 moos twb yuav kaj ntug lawm ntag no lauj, qaib qus twb qua qua tus puav lawm no na. Ces ua cas lawv txawm hnov los ntag no lauj. Zoo nkaus li yog ib tug tus taws los ntag, liab pluj pliv rau pem liab pluj pliv rau nrad los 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 txog ntua rau ntawm lub poov. Ces ua cas lawv nyob saum no ntsia ua cas kam muaj li peb plaub leeg neeg nyob rau hauv ntag no na. Ua cas los ua khuj khuav hauv zoo nkaus los sau taws rau rauv rau hauv ntag. Es cov neeg ntawd yog mus qhov twg los tsis paub tias peb tuaj zov lub poov no los cas, ho los mus rauv taws kiag rau ntawm lub ntug poov tom ntej li plaub tsib dag ntawd thiab yog leej twg tiag. Cov neeg no ua cas tsis paub cai li no na ces ua cas lawv los mus sau sau taws rauv tau lub cub tawg mas zoo nkaus ciaj tsis loj li ntag, ciaj liab pluj pliv rau ub rau no xwb. Ces lawv plaub kwv tij ntsia ntsia ces ua lawv ntsia ntsia ua cas saib plaub tug nyuag hauv ua cas txawv ua luaj li thiab plaub tug hauv zoo nkaus li yog lawv plaub kwv tij nyob saud thiab ntag no na. Ces lawv ntsia ntsia ces ua cas koj ntsia tus hauv zoo li niag tod, ho niag tod ntsia los zoo li kuv, kuv ntsia los zoo li niag pem. Ua cas plaub tug hauv ho yog lawv plaub kwv tij thiab. Ces thaum no ces lawv plaub kwv tij thiaj sab laj zog tias ua cas txawv ua luaj li. Nej ntsia plaub tug hauv zoo li cas xwb, ua cas kuv ntsia zoo nkaus li yog peb. Ces plaub kwv tij thiaj li sab laj kiag tias, o, zaum no ntshe peb raug dab mooj tseeb tseeb li lawm lauj. Plaub tug hauv mas yuav tsum yog dab los yees siv ua lawm xwb ntag. Ces seb tij laug Faiv Ntaj yog tus hlob nws yuav ua cas. Tij laug Faiv Ntaj thiaj li tias txhob maj ua siab kub txhob txhawj thiab, twb yuav kaj ntug qaib qus qua qua lawm. Ces nim no cia kuv ua me ntsis kev cai tso no na. Ces yawg thiaj li ua tsuag tsuag tag nrho ib zaj khawv koob ntag lauj. Ces ua cas lub cub tawg ci loj zus loj zus loj zus, ces lawv mam li ntsia tseeb no ua cas yog plaub tug pov thawj. Cas plaub tug pov thawj ntawd ua cas txawv tas zog li no na, yeej tsis hnav khaub ncaws li, tib co kub khuab hlab ho liab qab plooj xwb ntag, ho txawv tsis txawv li lauj. Ces thaum no ces hlob Faiv Ntaj thiaj tias tsis yog neeg na, plaub tug hauv mas yuav tsum yog dab hav zoov xwb ntag, mas sawv daws txhob ua siab kub na, tos me ntsis tso seb yog dab tsi peb mam li tua. Ces rov qab ua kiag ib zaj khawv koob tag nrho, ua cas saib plaub tug ntawd ua cas tsis yog neeg lawm lauj. Thaum no yog plaub tus tsov mas tsis paub hais lub zaum, zoo nkaus li aub es ntsia ntsoov lawv plaub kwv tij saud xwb ntag. Plaub tug daj rhuv hle kaum nyas nplaig mas toom nkaus nkuav xwb ntag. Ces hawb yuav thaum no ces plaub tus tsov ces loj tiag tiag li lauj, daj rhuv luaj nkaus li cov ncaim nees ib ntag na. Ces lawv plaub kwv tij thiaj li tias tua lauj, zaum no ces yog tsov tseeb tseeb li lawm ntag lauj, tsov los mooj peb lawm ntag. Ces lawv plaub kwv tij thiaj li tua ces ib leeg tua ib tug ces pib poob tib txhij ua nws, suab phom mas tawg nrov poog npaum nkaus li ib lub niag npoos ua nws, lawv plaub leeg ntawd mas pob ntseg laj tag li. Ces cia li hnov ib co suab mas tsis paub hais lus, quaj zom zaws pem tej nram tej tuaj ho ua ib co suab mas txawv tsis txawv li. Ces nyob nyob lawv tua qhov ntawd tag ces txawm cia li lig zus lig zus ces kaj ntug lauj. Qaib qus quaj quaj ces txawm cia li kaj ntug. Ces thaum no lawv plaub kwv tij ntawd tsis tau luag nqis los yuav ua cas lauj. Ces lawv thiaj nyas nyas hnub tawm plaws ces ntshai tsis ntshai li lauj, yeej tsis tau luag li ces yeej tsis hais qhov yuav zov lub poov ntawd ntxiv li lawm na. Ces lawv plaub kwv tij ces nqis plhuav saud los xwb ces nplaim tsaus nti los rau nram lawv lub chaw ces ev kiag lawv cov khoom xwb ces teb los mus li lawm xwb. Ces lawv kam los tau ib hnub thiab, yuav luag ib tag hmo, lawv mam los txog tsev, dhia li dhia xwb mas ntshai poob plig tas lawm na. Ces los txog tsev ces lawv mam los tham hais tias lawv plaub kwv tij ntawd, lawv mus zov lub poov puag nraum roob Kav Theej, puag nraum ub nraud, lawv tau ntsib qhov xwm txheej ntawd. Tos lub poov ntawd luag tej ntiaj tog qaum pem ces cav hais tias lub poov ntawd yog ib lub poov dab, lub poov ntawd yog ib lub poov muaj tswv no. Yeej muaj tseeb tiag li hais, yeej yog ib yam txaus ntshai kawg nkaus li. Mas lawv plaub kwv tij thiaj li pom kiag ntawm qhov muag. Mas zaum ntawd lawv thiaj li ntshai kiag lub poov ntawd ces hais txog yuav mus zov lub poov nyob rau sab roob Kav Theej ntawd, ces yeej tsis muaj leej twg yuav kam muaj peev xwm mus li lawm. Tsuas yog lawv plaub kwv tij ntawd thiaj li mus zaum ntawd, ces lawv kuj pom tej yam txawv thiab txaus ntshai li ntawd, ces lawv thiaj li tsis muaj peev xwm yuav mus ib zaug ntxiv li lawm no na. Ces nyob rau zaj no mas kuj yog tus yawm txiv no nws muab rau kuv tham thiab, mas tus yawm txiv no kuj hais tias nyob rau li zaj no mas tub na, yog ib zaj dab neeg txaus ntshai thiab tshwm sim tau txawv kawg nkaus li nyob rau lub neej qub qab tej laus lawv lub neej thaum ub ntawd mas txaus ntshai cuag li. Mas cia kuv muab piav rau koj es seb koj puas muab piav rau tsoom mloog sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Ces yog li ntawd kuv thiaj muab tus yawm txiv nws zaj no coj los mus tham tham xaus tso tseg li no thiab xwb na.